Udah bosen. Coba ya, pikir dulu. Jangan sampai Papa marah dong, Ma. Kayaknya permintaan ini satu penghinaan besar buat Papa. Bukan emang hina nih kemauan Baby. Lagian Papa bikin kayak begini sih. Ya bagaimana, yang penting kan jadi. Masa jadi idam ya agak karu-karuan. Gua buang lo. Kalau gua pintu gue sebelah dong. Gua punya bini, pengen punya bini. Punya bini, nggak ada kali juga samanya. Kita kan koboi. Masa koboi nyuci sendiri? Gagu. Kita marah-marahin bininya namanya lagi hamil. Dosa. Pantasnya kopi kayak apa kayak keluarin. Mentang-mentang hamil tidur aja. Kiki juga seret. Ayah kurang pendidikan. Kita omelin anak satu-satunya. Celana cekak sama sih. Nggak lucu kan kalau koboi nuang air sendiri? Gimana juga nggak mungkin. Percuma dong adanya bini. Minum mata ngelamun salah tuang. Aduh. Senjata nggak pernah diberes-beresin, nggak pernah dibersihin. Aduh. Nggak apa-apa rezeki. Gatal amat ya. Kalau kita jual lakunya mahal nih. Kayak tukang loa aja. Susah orang berumah tangga. Supaya sinkron, supaya kerjasamanya enak. Gimana baiknya? Meja kayak lapangan bola. Pantasnya kucing kan nongkrong sini. Masa koboi miskin begini? Ampun. Ma? Ma? Budak? Ah, gua kawin lagi nih. Apa sih Papa? Kayak anak cacingan lo. Pa, Kenapa? Aduh, kepengen. Kepengen aja pakai ngulet. Gue juga lagi ngidam. Oh. Pengen apa lagi? Mangga? Bukan. Pasar Ciputat, pasarnya gue beli. Gua koboi kaya. Pa, Pengen apa lagi mama? Pengen. Kayaknya lu nggak usah gue mama, gue lelek aja dah. Apa sih bini lagi ngidam kayak begitu? Kagak ada sayang-sayangnya. Tuh, tuh. Kayaknya mama sifatnya bulunya masih besar sih. Nggak mungkin dong, Ma. Papa belagu lagi. Ya kalau belagu-belagu. Istri mama! Pa, Bisa bangun tanah gue cekak. Ini pakai celana yang cekak sih. Bangkunya bego. Sebentar, ntar keguguran nih. Hah? Keguguran. Hah? Keguguran dah. Bangun sendiri deh. Bangun sendiri. Dari tadi tuh gue bisa bangun sendiri. Ada apa? Ada apa sayang? Ada apa? Papa jangan marah ya. Loh, kok gue nggak ada yang marah? Kenapa? Kalau bini ngidam kan semuanya harus diturutin. Segala kehendak istri pasti suami akan turuti. Tapi ini lain, Pak. Lain? Mm-mm. Makan durian. Nggak doyan. Belagu lo. Singkong berebut. Pak, kepengen Apa? Emas? Emas lagi ah. Yang gedenya kayak jempol kaki. Kalau emas itu nggak kebeli, tukang bakso gue sangkutin di sini. Bukan, Pak. Ada. Jangan marah ya. Loh, kan Papa sudah bilang, koboi nggak pernah marah. Benar. Iya dong. Pengen apa? Nggak antar marah. Jeruk? Bukan. Tape? Pak. Pengen yang murah-murah aja. Habis pengen apa? Bilang dong, Papa jadi nggak tahu. Kepengen. Bener ya, nggak marah ya? Sumpah dah, swear, swear. Swear. Oke. Bener ya? Pengen apa? Kepengen tidur. Lihat gue mintir kumis, kumis gue kagak, gigi gue kepelintir. Apa sih? Kenapa pengen apa sayang? Kepengen tidur di Tidur di ranjang. Bukan, di pangkuan. Hmm? Tibang kepengen tidur di pangkuan aja, gue udah pakai papa marah. Silakan. Silakan. Papa bersedia dong. Ayo. Bukan di pangkuan papa. Di kanan, Ih, bukan, enggak ah. di kiri. Bukan, Apa yang mau tidur di pangkuan siapa sayang? Di pangkuan orang lain. Wow! Tadi katanya nggak marah. Pokoknya kalau ini enau aja. Ya, kalau ini enau bener nih, Mas. Tadi katanya nggak marah. Kalau Bukan, ini- baby. Kalau tidur di pangkuan nggak marah, kok boleh kebangetan kalem. Buset, lah kok Tadi katanya nggak marah. Enau, kalau ini sih enau dah. Ah, toh. Tadi bilangnya nggak marah. Pokoknya kalau ini biar bagaimana enau bener gua. Ah, no, no, no. Tadi bilangnya nggak marah. Epi, bicara yang sadar dong. Kan tadi udah bilang ini kemauan baby. Kalau orang idam tuh kudu diturutin, mau apa aja kudu diturutin. Tapi sesuaikan jalur dong, Ed. Masa kalau misalnya istri ngidam, terus tidurnya di pangkuan orang lain, apa itu yang namanya masuk akal? Ini kan cuma kemauan baby aja. Baik. Kayaknya nggak usah. Itu bukan permintaan yang serius. Tadi bilangnya kagak marah. Ini jelas marah dong. Itu satu penghinaan. Enggak. Siapa yang berani? Tadi udah swear. Ya, swear kalau gimana batal. Ah, gimana batal? Udah perjanjian. Kan kemauan baby. Biar bakal bebas juga kalau tidur di pangkuan mah. Gue yang ngeliatin enak dong. Tibang tidur doang. Ya, yang namanya tidur, semua juga namanya tidur. Ini kan mulanya tidur. Ya kan? Akibat tidur, nah jadi tidur. Ini kan cuma kemauan baby lain sama entong. Nggak masuk akal. Ah, gimana nggak masuk akal orang kemauan baby. Orang-orang pada ngidamnya tuh minta buah-buahan. Ya umum. Seperti makan rujak kelapa, Nah iya, Ya makan kan? mangga. mangga. Tapi ini nggak tahu nih. Makanya dan jadi koboi terus dah. Ngidamnya aneh. Orok apa yang Nggak tahu di situ gimana. Keluar aku cekek lu. Ipai, Tukar aja deh ya. tukar gimana ya orang udah jadi? Tidur di pangkuan papa, papa di pojok sana. Mama, jadi era kemari, papa Ah, cari, mau. papa cari kutu. Eh, udah bosen. Ipai, pikir dulu. Jangan sampai papa marah dong, Ma. Kayaknya permintaan ini satu penghinaan besar buat papa. Bukannya menghina nih kemauan baby. Lagian papa bikin kayak begini sih. Ya bagaimana yang penting kan jadi. Nggak masalah jadi ngidamnya agak karu-karuan. Ah, Ya bulan ke tokonya di mana belinya? Gampang aja. ah. Lagi ah. Jangan bikin persoalan yang ada nggak ada, Ma. Bukannya gitu nggak mau ah. Tadi bilangnya udah swear, udah swear, udah swear ah. Pokoknya nggak mau, pokoknya Epi mau tidur di pangkuan orang lain, pengen dibelai-belai, pengen disayang-sayang. Sama papa kan udah bosen. Gawat. Apa lo kata? Kan, bosen itunya. Jangan diulang bicara itu, Epi. Papa tidak senang. Ah, papa tadi gimana sih ah? Tadi bilangnya mau ah, tadi bilangnya swear. Papa jadi koboi bukan sembarang koboi. Iya kan? Apa? Kalau gue naik penonton lihat. Lagian diobral-obral. Udah, jangan permintaan itu. Pa, Papa mau istirahat. papa. Kayak anak cacingan sih. Ah, nggak mau ah. Diam. Pa, Gak ada urusan. lagian tuh ketulak tuh sama anak tuh. Au, ah, gelap. Tadi bilangnya iya, suar suar dikasih di pangkuan orang lain. Cek. Sekarang kagak. Halo, Jack. Eh, Wah, gimana kabarnya? Hah? baik. Halo. Aki, Halo. Tomorrow, hah? tomorrow morning, what time? Tomorrow kemana? Apa datang-datang tomorrow, tomorrow aja lagi. Tomorrow I love you, nah. Ya, saya pernah. Ki, gini nih. And the cook's perfect. No, van de koken, van de koken, no. Kalau ini mainan aja mau nggak? Mainan. Orang-orang yang pegang pedal semprotan air. Jangan ketawain. Pistol buat nyuci muka. Tolong Pak Isa, jalan keluarnya gimana nih coba? Supaya saya tuh bisa enak gitu. Jadi keinginannya, ngidamnya tidur di pangkuan orang lain. Iya. Betul. Iya. Yang penting kita sama-sama berdoa, semoga bayi ini nanti. Pak Yan sini deh. Nah, Iya. ada istri saya. Iya. Jadi ini. Semoga bayi ini nanti jadi anak yang soleh. Amin. Anak yang baik, bisa membahagiakan kedua orang tuanya. Amin. Beriman dan bertakwa. Amin. Maka, marilah kita. Tapi ini anaknya Bang Mali ini. Iya, Tat. Jadi bayi ini. Jadi nggak jadi. Udah. Jadi nggak jadi. Aduh. Jadi tidur sama orang lain nih. Ya, jangan begitu. Ini keinginannya tidur di pangkuan orang lain. Iya. Tapi sama dia saya nggak mungkin percaya dong. Nah, itu perlu dituruti. Sebab Tuh, kan. keinginan bayi, tapi harus di depan orang tuanya. Nah, depan kita, jangan sampai di belakang, ya. Syarat aja. Itu syarat itu adalah sorot, jangan sampai nanti anak begitu anaknya keluar itu monyong. Jadi anak saya harus tidurnya di mana nih Pak Isa? Gini, supaya tidak ada yang kesalahpahaman. Cemburu, jangan salah paham. Tidurlah di pangkuanku. Ya. Juga. Saya ini orang sudah tua, jadi sudah tidak memikirkan. Justru yang tua itu yang merajalela. Pokoknya kalau buat Pak Isa, karena saya anggap orang tua, saya percaya. Iya. Biarkan istri saya tidur. Itu Boleh. Istri saya yang tidur di penting. pangkuan. Kita berdoa semua nih, Iya. supaya anak saya nanti keluar selamat. Supaya anaknya jadi anak yang baik dan selamat. Oh, Betul. enggak.